Цард тынг диссаг у, уымӕй диссагдӕр та аивад. Ӕдзухдӕр ӕвзаргӕ кӕны адӕмы. Бирӕтӕ цӕрӕнбонты фӕбӕллынц, цӕмӕй иу чысыл зарын, йе та кафын базоной, фӕлӕ сӕ фыдӕбон вӕййы бынтон дзӕгъӕлы. Сценӕ сӕ нӕ райсы. Уӕйхӕгъд аивад бынтон цӕстуарзон разыны бирӕтӕм. Адӕмон артист Хаситы Вильгельм ӕрмӕст театр курдиатджындӕр актер нӕу, фӕлӕ ма у поэтикон уацмысты автор дӕр. Тынг хорз рӕхсы зарынмӕ дӕр. Афишӕтыл Вильгельмы ном фыст куы вӕййы, уӕд уый спектаклӕн у стыр ӕнтыст, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы йедзаг зал. Адӕмӕн ӕдзухдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ ног ролтӕм, уӕлдайдӕр та сӕ йӕ ӕввахс хӕлар Уанеты Хсаримӕ куы феххӕст кӕны, уӕд. Вильгельм хорз рӕхсы залимӕ бастдзинад аразынмӕ. Сценӕйы арӕх фӕдзырдӕппарӕнтӕ кӕны залмӕ. Йӕхицӕн дӕр сценӕйыл адӕмы раз ӕрлӕууын вӕййы бӕрӕгбонау. Ирон театры размӕ ссыды хъуыддагмӕ ирон сценӕ йӕхи чи снывонд кодта, уыдонӕй Вильгельм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ йын каддӕр кӕнын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд театр жопта, афтӕ кӕстӕр фӕлтӕр артисттӕ дӕр. Уымӕн ма уый конд сценӕ нӕ балӕггад кодта, фӕлӕ ма ирон драматургийӕн дӕр балӕггад кодта, ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ уымӕн ма алкӕй бон драмон уацмыстӕ фыссын нӕ алчи фыссӕг нӕу. Фӕлӕ уый ахӕм адӕймагдзинад дӕр ӕм разындис, ӕмӕ йӕ хотыд иумӕ ма нӕ дзӕбӕх драматургтӕ иуылдӕр ссыдысты, Гаглойты Валодя райдайгӕ, Уаниты Владимир, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ирон сценӕ кӕй уарзы ӕмӕ ирон театр уый тыххӕй ӕрӕвнӕлдтон, йӕхӕдӕг дӕр уыцы куыст кӕнын райдыдта. Мӕ уымӕн стыр удыхъӕд хъӕуы, уымӕн тых хъӕуы, уымӕн хъуыды хъӕуы, уымӕн адӕймагдзинад хъӕуы, цӕмӕй йӕ зӕрдӕ уарзой культурӕйы, ирон аивады. Ахӕм адӕймаг балӕггад кӕндженис уыцы хъуыддаджы ирон аивадӕн ӕмӕ Вильгельм у ахӕмтӕй сӕ иу. Нӕ зонын. Кӕйдӕр параликтомӕ сгуыппытӕ кодта. Амарда хӕринаг куыд фӕци. Ӕмӕ кӕм рыййӕфта? Нӕ зонын. Афтӕ дзурынц хъӕдохстӕвдон. Хъӕдохстӕв. Хъӕдохстӕв, хъӕдохстӕв. Низгохо-бохо кодта дӕлзӕх ныххауа. Зӕронд ус ӕмӕ дӕ хӕдзары тъӕбӕл цы хъӕдты мад рохо-бохо кодта. Ӕмӕ, дам, фехъуыстон, цы фыддон дӕр, дам, амарди. Уӕдӕ. Ӕмӕ уый та цы бӕллӕх ӕрцыди? Нӕ зонын, инфаркт ӕрцахста. Мӕ тӕхмитӕ бакодта. Не сфӕрӕзта ма марди. Фӕлӕ инфаркт ӕрцахста, инсонтӕй нал аивӕрзын. Ходох хуызӕн, ходох хуызӕн сылгоймӕгтӕ никуы федтон. Цы рацу-бацу кӕныс, мӕнӕ ӕрбады нӕхицӕн дӕ сылгоймаджы митӕ. Уӕдӕ, мӕ зайнаг. Раст быдысты, дачӕтӕм ацыдысты, Уӕдӕ, уӕдӕ. Тынг ӕхсин бакодта, мӕ уыцы рахъавӕд. Дыууӕ инфаркт ариккӕнӕ. Адӕмон артист уый, уый нӕ нысан кӕны мӕ хорз адӕймаг у. Адӕймаг гӕнӕн мӕ йӕ аивад у, адӕмон актер, адӕмон артист, фӕлӕ адӕмы хсӕн ма бӕзза. Вильям та ахӕм адӕймаг кӕсы, адӕмӕй уарзынч, адӕмы уарзы. Мӕ йӕ иу ралӕдт ӕрмӕстдӕр адӕмӕн лӕггад у. Йӕ сӕрӕн мӕм бирӕ ноджыдӕр, уымӕн ӕмӕ тынг ӕвзыгъд актер у. Мӕнӕ фӕнды цӕмӕй уа нӕниз, йӕ бинонтимӕ, йӕ хиуӕттимӕ, стӕй йӕ чи уарзы ӕмӕ кӕй уарзы, уыдонимӕ иуылдӕр йӕ сӕрӕн уым бирӕ. Адӕмӕй уарзынч уый тыххӕй. Адӕмӕй уарзынч тынг ӕмӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ уарзынч уый тыххӕй ӕмӕ Вильгельм кӕй у, уый тыххӕй дӕр у, фӕлӕ хӕвйонг схызти йе мвӕзад, йӕ профессионалон ӕмвӕзад. Йӕ бауарзтой адӕм, мӕсӕгӕй дӕр у адӕмон, ам дӕр, мӕсӕгаты дӕр. Я фыспектолы хъӕздыстӕм, я пьесо да Боделемӕн. Ich hat so gewesen, ez Wilhelm, man zistio mana Bibel цусонима. Май рохостестам май vamintu di ma ez ma Wilhelm Wilhelm ma fedudis to ja lappu to uskužite maj kurboxsta di du východne dis miam chudager čochsto. Ma innerden stad chudager bordesta best stoftis mochtam stochushin. Nu dedis ohamidinne nu kamidin effektiv tünkrat on ja kuttogu sõnumil professor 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 akademik nagu mä Chudagider čochsto ta khayro brdesta mashistira stida morto shevado baxu وما زاد داخل هذاك فوق زاد ناخي درزالدي. Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, Хаситы бинонтӕ чи нӕ зоны ӕмӕ сын чи нӕ аргъ кӕны. Ацы бинонтӕ сӕхӕдӕг ӕнӕхъӕн аивадон коллектив сты. Вильгельмӕн йӕ чызг Эммӕ ӕмӕ йӕ фырт Сослан дӕр ацыдысты сӕ фыды фӕндагыл. Эммӕйӕн йӕ кӕстӕр чызг дӕр равзӕрста нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон. Ныр сценӕйыл арӕх иумӕ фенӕн вӕййы Хаситы бинонты. Театр ссис сӕ дыккаг хӕдзарау. Ацы бинонтӕн сфӕлдыстады арф уидӕгтӕ ис. Вильгельмӕн йӕ мад ӕмӕ фыд дӕр зарынмӕ ӕмӕ кафынмӕ хорз рӕхстысты, цагътой музыкалон инструменттыл дӕр. Ирон национ аивадмӕ стыр хайбавӕрд бахастой ацы бинонтӕ. Хӕжор у Вильгельм кӕмдӕр уыдис тызмӕгдӕр, кӕмдӕр дӕр ӕвдаугӕ дӕр кӕны, дӕхи джах куыд арой, уӕд афтӕ. Ну, куыд, мӕнӕ алкӕй фырт дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Нӕ уарзта, цӕмӕй рӕстӕгыл хӕжырмӕ ма ӕрбасой кӕнус дӕр, уый гӕнӕнджын нӕ уыдис. Кӕддӕр-иу, уӕддӕр-иу кӕддӕр гастролти уыди, куыддӕр уыди, фӕлӕ афтӕ нӕ уыди, никуы мобилон телефонтӕ кӕсӕвдис. Мӕ-иу уӕддӕр-иу мӕ модмӕ алкӕм-иу уыди, уырдыгӕй почтӕ фӕзырдтон, уӕддӕр фӕрстон, куыд сты сывӕллӕттӕ саразынц, куыд сты хунӕг галиу кӕнынц, хур куыд кӕнынц, афтӕ. Куыд алкӕй фыддӕр, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз Вильгельмы зонын тынг гыццылӕй фӕстӕмӕ. Фыццагдӕр сыхӕгтӕ стӕм. Йӕ чындзӕхсӕв дӕр ын хъуыды кӕнын. Йӕ чындзӕхсӕв дӕр ын хъуыды кӕнын. Ӕз гыццыл мур лӕппу уыдтӕн, афтӕмӕй. Фӕлӕ мӕ мӕ мадмӕ мӕ фыд куы рбакодтой театрмӕ, ди Вильгельм, Ӕхсармӕ, Галанты Людамӕ, Гӕбӕраты Давидмӕ, Гугкаты Эвелинамӕ кастӕн мӕн афтӕ ссӕстытӕй. Стӕй ахуыр куы фӕдӕн, уӕд мӕ фыццаг куыстытӕй театры уже актер уӕвгӕ уыдис Вильгельмы пьесӕ йӕ куыстон расыггӕнджытӕ афтӕ хуынди. Гыццыл лӕппу, тӕнӕвзонг лӕппу, ӕджы Вильгельм Ӕхсар, Люда Галантмӕ Гӕбӕрат Давид. Мӕ семӕ хъазыдтӕн. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхсгӕ дӕр кодтон. Фӕлӕ мыл афтӕ хъӕрмудӕй сымбӕлдысты. Афтӕ мӕ бынтондӕр нӕ уагътой тыхсынӕн. Мӕ хъазыдтӕн, мӕ ӕхсызгондзинад истон. Вильгельм ахӕмӕй зонын. Стӕй афтӕ рацыди мӕ уавӕр, мӕхи уавӕр, мӕ иу фӕззӕджы къамоштӕн кусынмӕ. Иу фӕззӕджы хъӕутӕ куыстон. Мӕ уӕдмӕ Вильгельм дыккаг пьесӕ ныффыста. Дӕ мадӕлы мӕн афтӕ хуынди. Мӕ уый тавӕрдта, вӕргӕтӕ кодта Гугкаты Эвелина. Мӕ мӕ Вильгельм афтӕ сосиг дӕуыл домӕй ныффыстон сӕрмагондӕй. Мӕ мӕнӕй дӕр фӕнди росӕн, фӕлӕ мӕнӕ сыма фӕстаг къопли уыдис, фӕстаг къопли. Мӕ ссыдтӕн, мӕ ститови хъазыдтӕн. Вильгельм куыд хистӕр артисты кар, афтӕ мӕнӕн нымад бынаты. Уый Вильгельмы, Вильгельм хорз артист, уым зырддӕр нӕй. Ӕз архайы тынг фӕлмӕн имӕ кусын дӕр тынг ӕнцон у. Ну, куы зӕгъын бойдӕм, рыстог зӕгъӕм, с большим опытом, зӕгъгӕ, тынг. Хорз артист имӕ у цымыдис кусын, имӕ нӕ бафӕллади, шанс фӕнди кус. Вильгельм ӕрдӕг ӕнусӕй фылдӕр ис сценӕйыл ӕмӕ райгонд у йӕ цардвӕндагӕй. Уӕдӕ ӕндӕр куыд, дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уыцы хъуыддаг куы кӕнай, уӕд ма уымӕй стырдӕр ӕхцондзинад цы ис? Бирӕ рольтӕ сӕххӕст кодта нӕ абоны хъайтар, ӕмӕ йын дзы алкӕцыдӕр у йӕхирдыгонау уӕлдай зынаргъ. Фӕлӕ арӕхдӕр ӕрхъуыды кӕны Гӕбӕраты Дауыты. Уыимӕ арвитгӕ бонтӕ йын уӕлдай зынаргъ сты. Абоны театры хистӕр фӕлтӕрӕй чи цыд, уымӕй сӕ иу у Хоситы Вильгельм. Вильгельмы базыдтон тынг раджы, куыд театр Жогъофтӕ. Уый уыди лӕппулӕг артист. Ӕз ӕстӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд алы спектаклмӕ дӕр сыдтӕн. Алы ирон спектаклмӕ дӕр. Ӕмӕ иу нӕ хъуыст костӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирын Теодор Жоршӕмӕ ссӕуын дӕр театрмӕ. Стӕй фӕстӕдӕр базыдтон, фысгӕ дӕр кӕй кӕны, ӕмзӕвгӕтӕ, йе мзӕвгӕтыл зарджытӕ дӕр кӕй зарынц, бирӕ зарӕггӕнджытӕ. Стӕй кӕй у драматург, йӕ драмон уацмыстӕ дӕр ын кӕй сӕвӕрдтой, уыдоны дӕр федтон расыггӕнджытӕ, дӕ мады лымӕн, ахӕм бирӕ стыртӕ. Фӕлӕ йӕ ӕз лӕгӕй-лӕгмӕ базыдтон, иу цыппар азы размӕ афтӕ мӕхӕдӕг театрмӕ сӕм куы райдыдтон куысты фӕдыл, иуӕдӕй базыдтон, куыд адӕймаг афтӕ нӕ уый та куыд курдиатджын артист, афтӕ зыдтон ортӕстӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Гъеуал аз адӕммӕ журын байдайынц дӕ фыды зарджытӕ се нӕмӕсӕгӕй дӕр адӕймагӕн уый абӕлид, цӕмӕй Мӕ фыды зарджытӕй сӕ иу джӕх саразун шагӕй дӕр, мӕ азарун, мӕ даже мӕнӕ мӕ фыдӕй гуырӕн бон куы уыд, просто как сюрприз сделать, цӕмӕй азарун шагӕй дӕр ӕхсызгон у. Мӕ ма фӕндид, цӕмӕй ма сӕ ноджы дӕр чидӕртӕ дӕр азара лӕппутӕй, чызджытӕ, махмӕ бирӕ дзӕбӕх зарӕггӕнджытӕ ис. Мӕ уарзын уыдон дӕр сӕ зарӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Дженин тынг ӕхсызгон Вильгельмӕн уыцы хъуыддаджы мидӕг Вильгельм уарзын байдайы, цӕмӕй йын йӕ аивадӕн, йӕ ӕмзӕвгӕтӕн саргъ кӕной. Вильгельмӕн ерын абон кадын кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ма ӕфсӕрмы дӕр дзы кӕнынц, йӕхӕдӕг дӕр ахӕм адӕймаг у, мӕ ӕз мӕнӕ мӕхи пьесӕмӕн куы вӕрдтой, уӕддӕр-иу сӕм кулисот фӕсте дӕр кастис, кӕмӕн-иу цыдӕр загъта, мӕнӕ афтӕ хуыздӕр у, шиндӕр-иу сыл кодта, зӕй хатыдтӕн уыдтонӕй, мӕ уый дӕр у стыр хорз миниуӕг, уымӕн ма дӕ фӕдонтӕн ӕнтыстытӕ коймӕ сыл куы сцин кӕной кӕстӕртыл, уӕд парахат зӕрдӕти адӕймагӕн ӕнтысӕрмӕстдӕр ахӕм стыртӕ саразын. Мӕнӕ мӕ фӕндуазмӕ Джибекъойты Вано дӕр иу джӕгъзарӕг азара, Гатыгкоты Нина, Барастаев Арианна, уазмӕ сӕ заруй. Уымӕн ӕмӕ сты джӕгъзарджытӕ сӕм хъуыстон, сӕ мӕнӕ спектакльтӕй дӕр сӕм зонын. Йӕ зарджытӕ стил дӕр фӕлмӕн зарджытӕ, лирикон зарджытӕ. Ӕмӕ мӕнӕ хъуыддаг ерын нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕгӕй дӕр не зарджытӕй фылдӕр саразӕм ӕмӕ сӕ уазмадӕм хъусой. Ӕхсайӕм азты нӕ театр уӕвӕг студи ӕмбырд кодта ӕвзонг фӕсивӕд. Кастинджы дзы ахызтысты фынддӕсӕй. Уыцы ӕвзонг куырдиӕттӕй иу уыд нӕ абоны адӕмон артист Хаситы Вильгельм. Стыр сценӕмӕ ацы студи бакодта уӕрӕх дуар Вильгельмӕн. Ӕрдзӕй рахӕсгӕ курдиат ӕм ис Вильгельммӕ. Хорз рӕхсы комедион ӕмӕ романтикон рольтӕм, ӕнтысджын у трагедион фӕлгӕнцты дӕр. Йӕ ӕввахс хӕлӕрттӕ йӕ ирон Вицин дӕр рахуыдтой. Театр у аивады аргъуан. Театрӕн йӕ тӕф дӕр бынтон ӕндӕр у. Артистӕн театрдзауы къухӕмдзӕгъд дӕтты ног тыхтӕ, ӕмӕ Вильгельм та уымӕй ӕнӕхай никуы уыд. Ӕвзонг актертӕ тырнынц йӕ фӕлтӕрддзинад райсынмӕ. Истӕуыл дзы сахуырмӕ ӕмӕ сын йӕхӕдӕг дӕр не вгъау кӕны йӕ тыхтӕ. Вильгельм ӕрмӕст адӕмон артист нӕу, фӕлӕ ма у адӕмон адӕймаг дӕр. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонынц ӕмӕ уарзынц адӕм, ӕмӕ сӕм йӕхӕдӕг дӕр ахӕм хъарм ахастыл у. Цӕстуарзон адӕймагӕн ӕхсӕнад дӕр цӕстуарзон лӕггад фӕкӕны. Ӕмӕ Вильгельм ӕхсӕнады ном ӕмӕ кадӕй хайджын у. Гыццыл ӕгъдау ныууагътой Нана Федор Григорьевич, Кашта Филипп, Мамед Хсар, Хауше ӕгъдау. Куы ног фӕсуд Хауше махшол зӕгӕр. Адӕлӕше ног агъуыстмӕ шаме, хавданы кӕм, уарзожинодимӕ, кӕрӕжин борге, ӕнӕдихтӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй нӕ Хауше махшол борге. Ӕмӕ хауи, хауи у кӕстӕхӕн баст. Ӕмӕ мӕ уд сӕристӕ бахӕрӕд. Амондджынӕн зӕбӕхӕн тамашӕн Ай Христос дзуӕрттӕ, Мады Майрӕм, кӕстӕрты, кӕстӕрты зӕрдӕ, кӕстӕрты зӕдтӕ, сын баххуыс кӕн, цӕмӕй амондджынӕн рӕсугъд. Вильгельм ныффыста Ирыстоны змӕст дуг ӕвдыст кӕм цӕуы, цалдӕр ахӕм пьесӕ дӕр. Йӕ фыст ӕмдзӕвгӕтыл ын скодтой зарджытӕ. Бирӕ фӕкуыстам Вильгельмимӕ, бирӕ спектакльты бакастам, бирӕ, мӕ бон у ранымайын сӕм, бирӕ сты, сӕгӕй дӕр бирӕ сты. Ӕмӕ цалынмӕ ӕрыгон уыдтӕн, мӕ херын дӕр, херыны онг дӕр джы исын ӕз Вильгельмӕй бирӕ. Йӕ ахаст куыстмӕ куыд у, адӕммӕ куыд у йӕ ахаст, партнермӕ куыд у йӕ ахаст, рольмӕ куыд у йӕ ахаст, бирӕ исын. Стӕй-иу уӕлдайдӕр раздӕр, уӕлдайдӕр раздӕр иу цыдӕр куы нӕ ӕмбӕрстон, Уӕд бынтон ӕнӕфсӕрмийӕ бацыдтӕн Вильгельммӕ дӕр, Мӕхсормӕ дӕр. Мӕнӕ ма мын уым баххуыс кӕн. Сӕге дӕр афтӕ уыди. Ӕмӕ мын баххуыс кодтой, уӕдӕ, уӕдӕ куыд. Мӕ цӕст стыр бузныг дӕн ӕз абон дӕр. Вильгельмӕй дӕр, Мӕхсорӕй дӕр. Гъе афтӕ куы сиса, уӕд стӕм актертӕ ныссӕуынц сӕ нӕмттӕ сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст, ирон аивадӕн чи балӕггад кодта, уыдонӕй зӕгъынмӕ, уыдон иу у Хоситы Вильгельм.